Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Dışarıda yiyip de çok sevdiğim tatları evde kendi mutfağımda denemeyi çok seviyorum. Çocukluğumuzda en sevdiğim tatlardan biri de o sinemalarda satılan frigoydu. Evet, böyle çak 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 vururlardı, hatırlar mısınız? Frigo, frigo buz. Onu anneme aldırabilmek için çok uğraşırdım. Şimdi evde kendim yapıyorum. Sizinle de bu yüzden paylaşmak istedim. Hem sizi biraz çocukluğunuza götürsün ya da çocuklarınıza güzel, sağlıklı şeyler yapın diye. İşte frigo buz tarifi. 1 litre sütü tencereye boşaltıyorum. Ve üzerine 1,5 su bardağı toz şeker koyuyorum. 3 yemek kaşığı buğday nişastası ve 2 yemek kaşığı da un koyuyorum. 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao ve iyice pütürler gidene kadar karıştırıyorum. Pütürler gitti ve şimdi pişirmek için ocağa götürüyorum. Bir puding kıvamı alana kadar pişiriyorum. Fokurdamaya başladı, puding kıvamına geldi ve şimdi 2 paket vanilya ilave ediyorum. İki yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Ve 100 gram çikolata, ben bitter çikolata kullandım. Ve artık ocağın altını kapattım. Çikolatalar bunun sıcaklığında gayet güzel eriyecek. Dikdörtgen bir cam kabı ıslattım ve karışımımı bunun içine koyuyorum. İsterseniz porsiyonluk böyle silikon kalıplara da koyabilirsiniz. Üzerini düzleştiriyorum. Oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğim ve difrize kaldıracağım. Difrizden çıkarttıktan sonra 2-3 dakika bekliyorum. Böylece daha rahat kesiliyor. Bir gün dolapta bekletebilirsiniz. Ama iyice donana kadar 2-3 saatte yeterli olacaktır sabredemeyenler için. Dokusu çok güzel. Şöyle frigolarda olan ucuna folyoyu da saralım. İşte frigomuz hazır. Yapımı da bu kadar kolay. Siz de yapın, tadın. Bakalım dediğim kadar var mıymış? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yine güzel, değişik tariflerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.